Hurian itu hatta suang-songoni nang diakarwasta na mga dohodi parmingguon melalui live streaming tabuka ma parminggota taparadi maroha nang pikirata martangyang nahohom mahita. Amen. Marede mahita siya bukwede nomor 550 sia ayat 1 doho ayat 2. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Nunga di babotohon iba na tuho ale jolma, manangahan na denggan jala manangahan na niluluan ni Jehovah siyan ho. Ima na mangulahon uhum sambing dohot holong ni roha di habasaon. Jala marpangalaho haserepon maradopon debatam. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata ama nami na di banua gijang, hupangido hami tuho, saleom matuhami tod dini hasitongan doho dame, asatakas huboto hami na salomo ni roham, jalaw rupi hami mangulahoni siyan nasa gogo nami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata di mana tersurat di 2 Timoteus 4 ayat 2.
Jamitahon hatai hajong joko ditiki naune nang soune pisang paingot apoi merhite na sa labas ni roha dohot pamodayon. Ido sahatna atong rak mangidogogo mahita laho mangulahon nahumbar tupati nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahumbar tupati mi. Amin. Tatopoti madosata martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suhatudosan para siro hamida hami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahatod do hami tubu. Jaladang adong haporsiaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manibil sian akka dalammu. Masay gudang do pangalasyon nami di patimu. Alay ingot mahami alay Tuhan. Ala nidenggan ni basam dohot asin ni roham. Sa unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami dohot di pangalasyon nami. Sa ingot mahami hobartu asin ni roham dohot denggan ni basam ala ni goarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amen. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasesan ni dosata. Ala ni pangalasyot do ubahen na tartulang Kristus. Jala binahen ni hajahatot do iba na mabugang. Apetu iba na pisak-pisang parhitean ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum itahilala. Hasangapom madidebata na digijang. Amen.
Tabige mahatani debata turpuk niari minggon imana tersurat di Kolose sada mamukka seneat sada rodi 14. Kolose sada ayat sada rodi 14. Tajahama marsikat soring. Tabe ni apostoli au surat ni si Paulus apostol ni Kristus Yesus sian lomo ni rohani debata dohot Timoteus dongan nai. Madapoton akan abadia na di Kolose, akadongan na Porsea, na di bagasan Kristus, asini roha madihamu doho dame sian debata amatai. Mandok moleate do hami laho tumangyakon hamu toktong tu debata amani tu hatta Yesus Kristus. Ai hubege hami do barita ni haporseon muna di Kristus Yesus, nang holong ni roha muna midasa luhut na badia. Alani sihiri moni naung diparade di hamu di banua gijangi nunga dibege hamu hiani marhite-hite hata hasitongani ima barita nauli. Ima nang sahat nang tuhamu nang tuliat portilion namar parbuei doi jalalam ganda suang songonin ihamu ola ni dung dibege jala ditadahamu asini rohani dibata di bagasan hasitongan. Songoni do di guruhon hamu sian si Epapras dongan saulauni nahina holongan ai parhalado ni Kristus do haposan do ibana humokop hamu. Lawas ibana do pajojorhon tuhamu holong ni rohamuna di bagasan tondi. Dibaheni dunghu bege hami i dang masohot nang hami tumangyakon hamu jala mangido asa digohi di hamu patas ni roha manadaloma ni rohana marhite-hite nasa hapistaran dohot habisuhon partodion. Asa marparangin atama di Tuhani hamu gabe halomoan situtu jala marparbuehon nasa ulaon nadenggan. Laos gadda di hamu panadaon di debata gabe margogo situtu hamu hobbar tu gogo ni hasangapon nai makorhon nasa habengeton doho labbas ni roha mardongan las ni roha. Madok mauleate mahamu di amai naung patauon hamu majalo tohap di bagasan hati uroni sitianon ni akan abadiai. Ainunga di roro hita sian gonggoman hahulomoni jala di pausat hita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Di bagasan ibana do adong dihita haluaoni ima hasesani akadosa. Ido sahakna martua do akkana tu mangihon hatan di debata jala nau peopsa. Amen.
Taha tidak ko maha porsiaw tay, songon nahita tidak ko nidongata saha porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargogo na suatu dosan, natu mepalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova nasasadai, ima na tinubuhan ni si Maria, nagabi-gabia siaton di parbadia, andorak sohabubuan. Ido tuhata, natu maon na bernit, di panghuman ni Silatus, nama terpajal doi bana di hau pinar silang, na tuat tu benua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, la hundul tu siamun di debata Jehova, amanai pargogo naso hatu dosani. Di sima ibana pe mamulak so tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di todi porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan dihalak Kristen akan abadia, o dihatisan di dosa, do dihatai na mandok, mulak mangolu dosogok dangi halak nang mate, dohot dia ngoluan nasora suda. Amin. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu, Opat Dung Trinitatis, tanggal 10 Juli 2022. Topik Minggu, mamaritahon huhut mangulahon hatani debata. 01. Ibadah khusus. Ibadah khusus yang dipatupa di hari Minggu 10 Juli 2022 di permingguan pukul 10 walu WIB. Sermon tu pelayanan ibadah khusus yang dipatupa di hari Kamis 14 Juli 2022 pukul 10 siawib maringanan di ruang gereja. 2. CD khusus di hari Minggu sadarion tanggal 10 Juli 2022 patupaodo di hauria tahun maka tidakon haporsiaon tu sahalak di permingguan jam 10 walu wib. Tolu di Jalo Gabe Ruas Nagok. Mamuk Minggu sadarion tanggal 3 Juli 2022 Tajalodo Gabe Ruas Nagok Ima Diana Febianti Sinta Boru Panjaitan, alamat Jalan Asli RT 010 Onom RW 0 Sada Ciganjur Jagakarsa, masuk wilayah 12. Nomor registrasi jemaat Sada 2 sia-sia kosong. 4. Partangyangan wilayah. Nagabe tuan rumah manang nama dohoti di gereja tu partangyangan di hari Jumat tanggal 15 Juli 2022 ima wilayah 2. Asareta rotu gereja jala pinangido mamuse sudehita ruas mangihutan partangyangan ni di Bagastabe secara live streaming. Asaria mahita madahoti partangyangan ni. Jadwal pertangyangan wilayah Boy Mata Jaha di Warta Jemaat Naadong dihita. 5. Jadwal pelayanan sermon-sermon bulan Juli sampai Agustus Boy Mata Jaha di Warta Jemaat Naadong dihita. Onom Dewan-Dewan, Onom Sada, Dewan Koinonia, Onom Sada-Sada Seksi Parupuan. Hobar tu surat sian HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Seksi Parupuan HKBP Pasar Minggu naing madohoti kebaktian Padang Parupuan se HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Naing patupaun imam hari tanggal Kamis 14 Juli 2022 pukul 8 pukul 10 WIB. Tempat Kebun Wisata Pasir Mukti, Jalan Raya Tajur nomor kilometer 4 Pasir Mukti, Kecamatan Citerup, Kabupaten Bogor. Peserta 10 orang per huria. Tatangnya konma asamardalan doho dengan ulauni. Onom Sada 2 Seksi Remaja. Seksi Remaja naing patupahon
tatap muka pembelajaran firman Tuhan IMA hari tanggal Minggu 10 Juli 2022 waktu jam 1 jam 8:30 WIB, tempat gedung fasilitas lantai 3. B. Permingguan remaja dimulai sebagai berikut. Hari tanggal Minggu tanggal 24 Juli 2022 waktu jam 7 sampai dengan jam 8:30 WIB, tempat gedung fasilitas lantai 3. C. Dewan Marturia seksi sending. Tim doa seksi sending Neng Patupaho 2 bersama IMA hari tanggal Senin 18 Juli 2022 waktu 19.30 sampai dengan selesai. Doa bersama online di Patupa setiap 2 minggu sekali. Formulir pokok doa dapat diisi dan dikembalikan ke kotak pokok doa sending di depan meja pintu gereja Pitu, Ruas Nabaru. Nunga di Jalo Gabe Ruas Suryaon di hari Minggu Sadarion 10 Juli 2022 Ima Nyonya El Pangaribuan Nurkiah Boru Silaban Pidasian HKBP Mampang Perapatan Resort Mampang Perapatan Distrik 8 DKI Jakarta. Ingatan Jalan Pekayon RT 003 RW 0010 Ragunan Pasar Minggu Jakarta Selatan. Masuk wilayah 12. Nomor registrasi jemaat 12309. Walu Ruas Namoding. Di hari Jumat, Walu Juli 2022, Nunga Jumolo Moding Amata, Dr. Randus Sangga MC Mare-Mare, umur 67 tahun, Nahina Baluhoni Inata, Mawarni Erboru Sibuea, alamat Tanjung Mas Raya Estate Blok D6, Strip 16, RT 002, 001 Tanjung Barat, Jakarta Selatan, wilayah 1. Tatangnya koma asa tibu tarapul keluarga Namarsi Taononi. 9. Ruas nama ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Sude Parhaladoni Huria HKBP Pasar Minggu, Pasahaton, selamat ulang tahun kelahiran. Dohon ulang tahun pernikahan Madihamu, Sude Ruas Nihuriata. Goar-goar ruas nama ulang tahun di Bagasan Samingguon, mulai siang tanggal 10 Juli 2022 sahat tu tanggal 10 Juli 2022 boi mata jaha di warta jemaat na adong dihita. Hatani debata nama ulang tahun imam. Ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Mazmur 10 ayat 12. Titing nasojinahahon dohot perhepengon ni huriata boi mata jaha di titing naong di para di huriata songonima titing dihita di Bagasan Samingguon. Horas. Uhud papungupilian marede mahita.
tangi yang mahita. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mangaramoti akka ate-ate dohot pikiramuna. Di bagasan goar ni Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madita salhuna. Naeng tangionot tamahatan debata sian 5 Musa bidu 30 mamuka ayat 10 sada sahat tu ayat 14 tatangihon ma di inganat tabi ai patikon na hutonahon tuho sadarion dang masok kalhudi ho manang maholakku dada di banua gijang hatai umbahin pola ikon dohonomu ise ulaning sikak nami manaek tu banua gijang asa mangalapsa dihami dohot patu bege hossa tu hami asa ula honon nami nian jala dada di bari-bani laut hatai umbahin pola ikon dohonomu ise ulaning sikak nami tari bar laut mangalapsa dihami dohot patu bege hossa asa ula honon nami nian ayat napar pudi ai masai donok do hatai diho di bagasan pamangammu tahe dohot di bagasan roham asa ulah honomui ima saha ni turpu jamitatai dihamuak kadongan saha porseaon hata ni debata manak patit ni debata na dilehon debata tuhita di parngulut tahun dang namaol manang dang naborat ai debatado ibana dang bayron na tuhita na soboi taulehon tutu de tahe amanginang debatado ibana dang jolma molo jolma te bia binai jubah atik nawado tanggapan di mana reaksi di mana na sifat ni jolma doi alayang go jati diri ni debata dang bahenon ni debata hatana naso boita ulahon alana debatari bana bukan manusia imana taberek sian turpu jami tahun bangsa Israel sai songon na marsidalian isema mabuat hatai siap beri bani lautan ai suadong speedboat isema mabuat tu langitan suadong pesawat jet hira songoni alai roha tanda sama dokon nunga di rohamuna nunga sahak betu tangamuna nunga sahak be di bagasmuna hatakki nungai tangamuna be na tiniuk munai
ima buku na bediai. Amin. Dak pola bekod luluan tu beri beni lau terui. Balik pe molosodong di pasar Senen gudang gope. Tuturu tahe amanginang buku na bediai masuk na asa bui jaha-jahaon jala para rata-rataon laos ulahonon. Topi ini mingguta di mingguon ima mameritahon hatan ibata dohot mangulahon. Angkut he danggo pibaen mameritahon hatan ibata do mangulahon. Hatan ibata si beritahonon. Isero nama beritahon hatan ibata hita sudi hidup bener ede hita sudi naing marade nang dileleda haposan ma di debata hita sudi nama beritahon hatan ibata ise nama ngulahon hatan ibata tong do hita sudi naik ko siulahono rugi do hita mangulahon hatan ibata tidak mangomo do hita tabering majolo sada ayat bodo tabuka di hempot taete Pesalmen 110 sia ayat 92 Pesalmen 110 sia ayat 92 ayo isi molodang patikmi hatami na huhailasson nunga liling magwau di pardangolakon. Pesalmen 110 sia ayat 92 madok masai odos jalagomos molodang hatami patikmi na huhailasson di ngolukon nunga liling magwaw di pardangolakon. Ternyata tutudoy hatay ala ni patik ni debatay doban na sumago hita di pardangolat taon ala ni hata ni Tuhan ay hata ni Tuhanon luar biasa dote bodo mangubati rohani namarsak hatan debata bui bodo palason roha hatan debata bui jala didokor domuse Heber 4 ayat 12 tumajom doha tani debata siap podang si dua Heber 4 ayat 12 bodo tong ta sersing ate ay nuay nga canggih be molotong ko di zaman ini hita dang adong boy marningot hatan debata honon naman non mau dibawa kemana hubungan kita ini makan hubungan antara manusia dan Tuhan alana nga canggih benoeng sudah di genggaman kita firman Tuhan je unang holan akka berita hoaksi na di genggamatay tajaha-jaha alay tajaha-jaha matong hatani di bata jadi salay masay bidang bagas lapatan ni hatani batay pola ya idokon utajom sian pudak si dua baba salay Heber 4 ayat 12 utajom jadi alani amanginang taulehon ma martua do halak na tumangihon hata ni bata jalana upe hopsa tiap minggu kola sai di jaha epistel pitorido closing
menutup asa unang luba dihamua kadong asa porsiaon adonggo tong hata ni halak bata adeng aledang hata ni bata hata ni si julu tu horboni padang bulakin na majapal ibelian molo solomoroha gudanggo si delian beta tu pertanyaan inna beta tu gereja hamu majo songonna luja huila lainna hamu majo songonna hurak tabu aku dia goreng perdagingan kesehatan HP molo tu pesta darok si delian ate sifata saya uring gasado tu pesta daripada tu gereja HP hata debata madokon jangan tinggalkan tempat beribadah kita, jangan tinggalkan tempat beribadah kita. Sangado mabiar jolmai alani virus tiga tahun alai tahun-tahun kedua mulai mamar pesta molo tu pesta dang mabiar alai tu gereja mabiar virus sangama diumupon presiden dak pola be mar maskerina alai tarjahau yang di media ipakke mamuse maskeringen na bemuse inna pemimpin ini pertugi ini negara ipakke mamuse alana ngasong na mulai muse dia goreng nga mulai ro mabir hitesi bah songon nasibo dang mabir te alai kotonggo hita prokes dang mabiar itu tungai Tuhan maha alai tonggo ikon radut kita di paraturan nabi na ini pamareta jala nima manginang hata ni debata na tumimbo tolong tampilkan dulu multimedia Matius 7 ayat 24 1 ayat 25 buat isi Matius 7 ayat 24 sampai 25 na mangulahon hatani debata si patudo semai tu halak na pajong-jong jabuna di atas ide hamuna mai sing ngai para ade sing tinggal mangida mahita halak na mangulahon hatani debata si patudo semai tu halak na pajong-jong jabuna di atas batu mamak. Jadi di petudus mahita na mangulahon hatan de pata amang inang tuhala na pajongjong jabuna di atas batu mamak. Nakpero uden mangalatap pur alogo dan lain sebagainya dang mahua jawi. Alaniaha. Ala batu mamak do pundasina. Ima di partudos Tuhan Yesus hatan Tuhan Yesus don. Alana Matius, Markus, Lukas, Dohot, Yohanes langsung hatan Tuhan Yesus. Ale tonggo di ayat ini Matius 7 ayat 24 25 kan ayat 26 27 ayat isi. Halak naso mangulahon hatan depata si patudo semai itu halak na pajongjong jabuna di atas rihit
uden langsung ahajawi sega. Jadi nei dia doh kita naik. Napa jongjong jabuna di atas batu mama go, manang napa jongjong jabuna di atas ni pasir. Hobar doi tu parangeta mangulahon mangudukon hatan debata. Ai hatan debata do uduk tu hatani debata ulu di hatan debata. Mangulahon hatan debata. Jala dirok nakin dison mameritahon doh mangulahon. Di jabu pesoni do. Marsi pasingot akan itu tua tuan konna. Unang marisa podain na. Alana rokok bisa merusak paru-paru. Jala boy merusak isi dompet. Irusak gue isi dompet, irusak. Dakolan paru-paru irusak. Alai ipasingoti. Tong nama dokoni marisak dope. Bahkan ro uden biasanya maloro uden odo lindungi butini. On gawe sikareti mah butini. Masuna unang maray ka hay dia duara. Alay sattabi te. Saya rana umarga ma sianon. HP polisi madokon ikonodo marhelem dangon ate. Jadi si pasingot dotongi. Si pasingot. Mangu mamaritahon kebaikan dohot mangulahon. Amin. Ay kebaikan dui. Munaksi gada danakin nohana. Ale nakingan adonggo saya ada aman itu dua. Pasama nurat-nurat iterasi. Memang agurang murah. Isokam hudu lamang niku. Marisap. Dang mabiar hamu marisap amang niku. Daw ngamangin na. Anggona julu amang diutanamin na. Diajari natoras do ianakon marisap. Bah odo piau begini ku. Alai ala namar hami jodo. Gudang rong itamangin na. Na gudang gorongit jadi ajari mamar. Alai sigareta hai dotong. Ido oh nadingga dotong yamang niku. Nalo mangusir rongit dotong asabui payaso nahon hamijon alayang gona tikosna dija masonari dak songoni alai i ala untuk mengusir hama idotong. Jadi alani ma manginang hatan di bata nading gaddo ido tahe manginang nading gaddo hatan di bata. Jadi tadi jo saya ada detail teh. Nomor 3 teh. Suara niton di nitu hatai. Nomor 3 ding. 424. Sehali 2 hali. 3 hali. Olo do lupa teh. Olo do lupa. 424. Tadi maju nanget. Dungi lam gogo, dungi naik sain non saai apa? Guguhian berarti dakta halupa obe suara ni hatai. Tapi majote nangit. Suara ni tondi ni tu hatai. Jojo di laosi ditulak ho
pagogo sai tanda jeamu pau baroham pagogo dapoton Tuhanmu si sesa dosa. Ngabe tani ma jut suara ni Tuhani alai nunga ta deusan nanget lam gugu na sujadi behita lupa tu suara ni Tuhani ai persauliat do suara ni Tuhani. Amin. Selai persauliat do suara ni Tuhani. Ngai dokon asal ijaha epistel martua mana tu mangingon hatan di pata martua atau persauliat do dihamu akadong asa perseaon adong gotong hatan di pata nama sai dengan si ingoton si ulahono. Amin. Tolong selanjutnya multimedia poda 10 tolu ayat 10 tolu anggota bereng majote manangise nate poda 10 tolu murai ngoton 10 tolu 10 tolu murai ngoton jala murai ulahonon molo tajah majolo. Manangise naso parduli di hatan di mata mangago dirine sendiri do hidup nokian persauliat do hatan di mata alai manangise namang ulah hatan di mata marupa ahu panang di tano on dohot di hari suguti itano ope marupa di hari suguti pe marjabbar dakola jabbar tulang isi petio nate jabbar tu tulang namin na tapi huli-huli na dote tong ipe marbede alani jabbar sisawatiki alai jabbar harajaon bedua gijangido anggona rumikot. Amin. Indo kekal dang sudah alangon ni ngingit alai manoktong. Jadi omma manginang hatan depata natebiki. Jadi melurokko 5 musaon buku 5 Musa tok pergantian ni si Musa tu isi tahe si Joshua jadi idok 5 Musa molo bahasa Indonesia non ima ulangan mangulah-ulakkon kitab ulangan mangulah-ulakkon asa ingot asa odos jala gomos hatan itu Tuhani unang lupa moluduk sonang somalla alana neng taripar mau neng neksa motu tano Kanaan seperhatubana di Mesir neksa matu tano Kanaan ulu do molo ngasonang lupa alanima ileon nio 5 musaon kitab ulangan mangulah-ulakkon asa unang lupa alana molonga sonang biasanya lupa dong lupa sona osea otik ngai pas yung dokter hian alala nga sona osea enna yalangi magudang HP hari Kamis dang buwi mardelen nga mekutekut alania ala mulai sonang
gawe lupa idoban nedokon ilior de pata 5 musaon ulanganon mangulah-ulakon na denggani si pasingoti asa unang tanggal sian roha asa unang tanggal sian roha songoni ma madalani si pata songon na mabiri batong nganai amangin na ado naik niku virus oh niku batong mata tapapos marwata tu Tuhan itu edang adong ate sona tarida onggo tarida buru pe wano na dir goreng atu alo virus ok daktarida alani hapor seota itu ikut tarida marhite pos ni roha unak satu ngapos manak saparopak pos alaikon pos roha ay pos ni roha ido molo regu ita marsahi maita alai molo pos roha sehat do ita huhut ta ingot nedoknya kitab ulangan diulah-ulakon si pasingot na argai di pasu-pasu Tuhan ma hatana na tabigi ay hatani Tuhan ido hanguluatta taha holongi ma Tuhani amanginang molo holong rohata tu Tuhani radu tatta do hatana ay sedenai monote Yohanes 15 ayat 14 tu multimedia Yohanes 14 ayat 5 molo holong rohata tu Tuhani tapi orang majolo waido sih hidup holong rohata tu Tuhan idio kolong rohata tu Tuhan daripada tua mata mananginata tu ise do kolong rohata ikut tu Tuhan nama rakamaya te ikut tu Tuhan ale tong godang boy reus tua mata dohot inata tong godang boy reus jadi tengok ma Yohanes 14 ayat 10 5 molo na holong goro amuna tuau dangau masuna so denger pambote tapal lema belga-belga mulate tu Tuhan do masuna te tu Tuhan do masuna tu Tuhan alai tonggo naposon de batate parjulu matongate mangulahon kun ulahon do bang daong ulahon pargau sudo naro saya ada Yohanes 5 pargau sudo mulai dokon HP dang diulahon pargau sudo hukuman tu pargau saronggo aduh jadi taulahon apalagi jamas sonarion ngatras parabe sonari sudi jarong guna julu tiki di Kuala Namu hami 2 keluarga membuka usaha nasarupa dang dau biasa malak Batak kilang padi alai sadaon naringgas tu hatani depata termasuk tuakka ulaon sosial muladong na kemalangan dohok muladong na marpesta sai di peteridahon dirina alai sadanai dak perduli kilak periodo na peting martimu sinna mardalam ma waktu 5 tahun 10 tahun 15 tahun ali terida matong naringgas mula-ulahon hatan depata
termasuk menak-kinak na amar saur be tarida matong masuk anak ngatu biaya cukai ide desa don Roma anak ngai marmirsi jago anak ngai na HP nak kingan dak pola situ duar HP nak kingan na so parduli tu hatan de pata do tuak kaparsaurani anak ngai sampai 3 hali membuat polisi igati musuh itu tentara tong dak dang masuk jalannya burjui nak kingan selain anak nga masuk tu gereja biaya cukai 2 anak nga masuk polisi alai naso parduli tu hatan de pata 2 anak nga dikejar-kejar polisi dia batu mabu 2 anak ngiba masuk polisi manang 2 anak ngiba dikejar-kejar polisi tapar roaho mai dua te amen tapar roaho mai dua te ai noai terida sudi uzu di ngoluko maniani kan asa terida nadinggani sipata soalani gugu tak kalau sipata te terus do dangalani gugu. Jadi kami pe najari padita do inat tahun najulu tiki poso ipidalem dum mangalang budak mangalang ewu alenak pe mangalang ewu tonggo ni hani tonggo saya tate bei pasu-pasu Tuhan tong akka persekolai tanggal 15 Roma saya desian kendari na tempat ni pemerintah tu pajak neng diklat 10 hari di Direktorat Jenderal Pajak Ciawi alai marpangkas maju bapak bain na alana nga mulai bulan opat mau lu mengalui perpangkasan di kenderun na alana dangi bote mana pe fokus si mana haru tu kari juneng ba Roma damang niku Roma damang hujimpu pe honik. Jadi maksud di si tatang yakon. Amin. Tatang yakon. Soalnya ni gugu, dangalan ni gugu. Akka dana ido benar kon anak kokido hamor dia. Dibuat tiket SMP mana? Dibuat 5.000 tong. Sianai buat sia Jesse. Tak pola boy ni ngedot teh. Ayah songgu jasen na teh. Ibu tong 7.000 toy mah asal mau nang isalah gunahon hebek si 7.000 jadi tatangnya kon marupa do tangyang teride hasil tangyang saya na teride doi molotuk pedang pitor jrengin na alai cepat atau lambat saya tatangnya komaka anak kotai mangaloy bana tangyakon mangalusi bana tong tangyakon ay ido hatan ni Tuhan idokon Matius 21 22 na margugos itu tudo tangyang molo dihaburjuhon jadi omma panutup di paso-paso Tuhan ma hatanan na tabigi tabaritahom manaring kani lausta ulehon ay hatan itu hanido hanguluatta ngata jahanak kingan Pesalmen 110 sia 12 mulu dang alani hatami nung ngaliling magaw di pardang olakon ngaliling magaw alay alani hatami eksis do kita satu sederion eksis do kita ngadong nama rumur 80 adong nama rumur 70 pe adong buah nama rumur 70 jagoro na kesehatanmu sonari amang inang manang mulai song na mekuteku mardalan guru di Tuhan ding
Ayo lu daw sehat. HP ngalau dah ba amat si anu inna. Sehat dah daw ningon. HP adong ngamar sahid 10 tahun tok sai sehat. Tok sai boy dope. Na tapi mardele nga nangit. Alay na mardele sungna. HP hari Kamis ngaju. Di benokon. Jagoro na kesehatan mo manginang. Besok na regu muna. Jagoro na kesehatan muna. Sago itu ngate. Tapasah diri Tuhan itu ate. Tapasah diri Tuhan. Tangiang masih tangiangan. Huhut. Ba mulong edo otong unang bialang on, ba unang biate. Orui sirain na ba orua matong ate. Unang be saya dingo hatan na tutu na julo. Laku ni sipangano do. Melumisaitin na. Saya yalangi. HP hari Kamis manang hari Jumat dang buy be mardalen. Buak kamu na tu igidi ngayon na be. Alana song na sutebuneng isokin na. Diru waring. Song na say marputarin na jadi tong mataulah na ring kaning. Di debatado sudineng. Sudineng di debatado. Ay guru di debatado. Ibane dete ay guru di ibana dotano dohot lat lan pedita hijolma nadona sa malo-malo doh marede martang yang maita dijuhon hatam do tuhami Tuhan hobartu tobi minggu ni huria naong ditotopon ni iduk ni huriam mameritahon dohot mangulahon hatam nang akka nadinggani di parungulun namion nak penamang edehon akka ede puji-pujian ni sai parguguy mahami Tuhan lau mangulahu selu nai ai nadinggad doi Tuhan dia dopamu jala dihami sesama jolma naikon pala sorohan yakadongat do bisan sehari-hari dope adong partikiat Tuhan karena hidup ini adalah kesempatan lopokon mahatam na hubigi kami asa tung margugo kami jala marhiras ni roha lau mangulahon hatam na hubigi kami di arienon pasu-pasu masudi akka ama dot akka ina lumubi nang marumur akka nang mulai lansi asa totok seya Tuhan sai paingok na sida sai dungoi diaka si panganon na dinggan asa unang gabe makorhon tabban yakka sahid alani sian hodo bisuk sai par bisuki ma seluhut hamion langsung ni maka yanakon nami generasi muda saya ajar-ajari mana sida marsikola uduk tupude ni na tua-tua na dohot guruna asa marlapatan na sida Tuhan dia ka hari naneng ro so ni akka yanakon nami nakarejo sai leom madina sida bisuk do gogol mangula-ulaw nai asa disenangi atasanna akayan akon nami kerizo di
instansi i nakpedi perusahaan asa tarida gormi Tuhan sonak ribu-ribu mabayak kana marsikola dohot pe akana karejo asa sudi palatson rohani natoras hamion ujudi ngulu namion asa huida hami huasomi nama masu-masu akaya nakonni huriami suak soni tangyak konon nami mato akaya nakonni huriam nang marubur nang pantas nian marhasohotan saya mana mabuka asini roha asa rokakma jala akan nang terjadwal nanaing martupol tarpasu-pasu say homa Tuhan mangalehon ari na tiur pikiran na torang lao pasauton ulaon pamaso-mason ulaon nakaadet na naik sipatu paon yak amanami inanami di tonga-tonga ni parnguluon na di basa-basa hoko pamaretta nami parbisuki laho mengantisipasi akka virus nang mulai muse unang bobonosak kami Tuhan alai parbisuki mana sida pamaretta asa bui na sida mengantisipasi jala segenap rakyat sai lehon ma rohana ra lau menjaga protokol kesehatan di masing-masing lingkungan nang pe parpunguan asa sonang ribu kami sudi mengadopi dohop manal puhon akan masa di Portibion naneng mula nok kami Tuhan dongani hami be di dalan lasroh hanami mulaksian huriamon mabuan hatam nabadiye pajupang do keluarga sonang ribu-ribuan mardame marlas ni roha jala tabai mah akka pasu-pasum tua ke ari na mangiut di bagasan Kristus Yesus saya si marham Tuhan mangului mahu Tuhan di tangyang nami amin ta puji maduata huhu mata pasahat peliata
martangiang mahita pasahato peliata tu debata. Ale debata manami na dibano gijang hodo haron ni saluhut silehlo na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat tami masya na dilehom itu hambe pelan nami tu ho. Sai jalo may gabe wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar siya kami pilianon. Pati bulun harajamu di tonga-tonga ni huriam. Doh di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam utadahami gudang ni silelom itu hami. Asalam girgir hami mauliate tu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale manami na di bono gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajamu, sai saut malamonirham di bono tongos sangon na di bono gijang. Lema tu hami sadarion hangoluas siapari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami siap pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana mideho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasar hon madamena tutor di munabi. Amin.
gitu, UI gitu lah jawabnya. Kan gini gitu, doainnya UI yang tegas jawabnya UI apa? Tahu. Gap year aja. Tutup dulu. Enggak, itu akan terus ini tarik dulu. Ininya tarik dulu sampai dia bisa. Dadah, Nang Oda. Itu sih. Bukan baju kayak Kak Yume. Baju apa rok ya kemarin mintanya? Dadah, besok lo nggak itu good luck ya ujiannya ya. Udah pasti lulus. Walaupun nggak lulus sama Steven. Tapi lulus, masa mereka tega udah 1 juta nih. Oh, 1 juta. Oh iya, 150. Oh iya, benar-benar 1 juta. Gila. Iya, benar. Pasti lulus. Ya. Ini tutup juga deh. Kak ini aku tuh mau nebeng kakak boleh? Boleh lah. Boleh lah. Kapan kita tugas bareng dia lagi? Iya kan, itu bulan September kan. Lu mau kayo sama siapa emangnya? Enak banget. November. Oh dadakan sih. Gua tinggal Oktober doang lah, Apa? Kuliah lo. Kan gue bilang. Kata apa? nanti gua ganti dah. Gembok katanya. Ya nggak apa-apa tapi kata nganggur itu baru nenggolan. Nenggalon. Jangan yang nenggolan dulu lah kalau bisa. Nenggalon. Si Rifka yang baru nenggolan. Tunggu gua kursus dulu ya. Kan tinggal sama kakaknya. Jauh amat ke Rifka. Tahu kan lu adanya siapa ini? Agatha. Bukan. Masa adanya Agatha? Adanya si Chris. Udah deh. Dadah Rifka, thank you ya. Kapan? Lagi ke Bandung. Rabu ya, besok gua kabarin ya. Pokoknya lu udah standby dari jam berapa? Kosongnya jam berapa? Gua sadar gak ada apa-apain nih. Pokoknya gua kasih tau, pokoknya lu kalau misalkan siang-siang nggak ada, lu jam 5 udah di sana. Jadi sekarang murid gua jam 5 kan malas. Ya. Kuliahnya sekarang jadi sering bikin TikTok ya. Udah mulai rajin ya. Apa baru cuma sekali? Bulan ya Kak. Coba. Ngomong aja lu. Booking ambil berapa? Itu sisa berapa? Kan ada 12. 8. Ya 4. 4 berarti.